Il était une fois, dans un pays où les champs s'étendaient dorés sous le soleil et où les âtres rougeoyaient chaleureusement dans la nuit, un pauvre paysan et sa femme vivaient, le cœur alourdi par un unique souhait inassouvi, avoir un enfant. Les années s'étaient écoulées, stériles et silencieuses, jusqu'à un soir où, sous un ciel piqueté d'étoiles, le paysan soupira « Je donnerais tout pour un enfant, même s'il n'était pas plus grand que mon pouce. » Sa femme acquiesça, les yeux brillants d'espoir, et cette nuit-là, une étrange magie s'éveilla. Quelques mois plus tard, leur vœu se réalisa de la plus petite des manières. Un garçon naquit, pas plus grand qu'un pouce, ses cris un tintement délicat, son corps une merveille de perfection miniature. Ils le nommèrent Tom Pouce, le berçant dans une coquille de noix, leur amour assez vaste pour combler le vide laissé par sa taille. Tom grandit en esprit, sinon en stature, sa voix aiguë débordant d'esprit, son intelligence vive comme le vol d'un moineau. « Je suis peut-être petit, gazouillait-il, mais je serai votre aide. » Un jour, alors que son père se préparait à chercher du bois, Tom lança « Laisse-moi guider le cheval, père, je m'assiérai dans son oreille et lui indiquerai le chemin. » Le paysan rit, mais accepta, et Tom se percha dans l'oreille du cheval, criant des ordres d'une voix fine comme une aiguille, dirigeant la charrette à travers les sentiers. Deux étrangers, passant par là, s'émerveillèrent de ce spectacle. Un cheval conduit par une main invisible, et complotèrent pour acheter cette curiosité pour un cirque. Ils offrirent de l'or aux paysans, et bien que son cœur se serre, la pauvreté pesa plus lourd. « Prenez-moi, murmura Tom, je reviendrai. » D'un signe, il fut vendu, glissant dans le monde des étrangers comme une pièce dans une fente. Les hommes emportèrent Tom vers la ville, mais la nuit tomba, et il saisit sa chance. « J'ai besoin de me reposer, couina-t-il, et lorsqu'ils le posèrent sur un tas de paille, il fila dans un trou de souris, son rire un faible écho tandis qu'il tâtonnait en vain. Libre, il erra dans les champs sombres jusqu'à tomber sur une grange, se blottissant dans le foin pour dormir. L'aube éclata avec un grognement de vache, et avant que Tom ne puisse réagir, la bête l'avala tout entier, foin compris. Prisonnier de son ventre, il cria « Plus de foin, je suis rassasié. » Le fermier, entendant la vache parler, crut à une malédiction et la vendit à un boucher. À l'abattoir, les cris de Tom depuis l'estomac effrayèrent le boucher, qui l'ouvrit, libérant le petit garçon sur le sol, vivant et riant, son aventure trop folle pour être crue. Meurtri mais indomptable, Tom poursuivit son chemin, ses petits pieds traçant des sentiers dans la nature sauvage. La faim le tenaillait, et il se glissa dans un terrier de renard, volant des miettes de son butin. Le renard revint, ses yeux ambrés luisants, et l'engloutit, un morceau trop tentant pour résister. Dans le ventre du renard, Tom donna des coups et hurla « Laisse-moi sortir, voleur roux !» Le renard, déconcerté par son repas bavard, galopa à travers les bois, sautant ruisseaux et ronces, jusqu'à approcher du village de Tom. Là, son père, en train de couper du bois, entendit les cris et frappa la bête avec sa hache, fendant son flanc. Tom dégringola, couvert de poussière mais défiant, sa voix résonnant « Je suis rentré ». Ses parents pleurèrent, le serrant fort, leur minuscule fils un géant dans leur cœur. La rumeur des exploits de Tom se répandit, et bientôt des voleurs, rôdant près du village, complotèrent d'exploiter sa taille pour leur profit. Ils l'enlevèrent une nuit, murmurant des promesses d'or, et le portèrent chez un homme riche. « Glisse-toi entre les barreaux, petit, sifflèrent-ils, et passe-nous le trésor. » Tom obéit, se faufilant dans la chambre forte, mais au lieu de tendre des pièces, il fit cliqueter des casseroles en criant « Voleurs ! Voleuse !» La maisonnée s'éveilla, les brigands s'enfuirent, et Tom se cacha dans une crevasse, riant tandis que les serviteurs cherchaient en vain. L'aube le retrouva chez ses parents, son astuce un rempart contre la cupidité, son histoire une étincelle dans le folklore du village. La vie de Tom s'apaisa, bien que sa taille ne grandît jamais. Il chevauchait des moineaux comme des destriers, dormait dans Dédé à coudre et tissait des récits de ses errances, à travers les oreilles des chevaux, les ventres des vaches, les entrailles des renards et les ruses des voleurs. Ses parents, autrefois résignés au manque, rayonnaient désormais de fierté, leur foyer un refuge pour leurs merveilles miniatures. Le village chantait son nom, une ballade de courage et de ruse, un garçon qui transformait sa petitesse en force. Et si tu parcours ces champs aujourd'hui, dit-on, là où le blé ploie doré et où les vents murmurent bas, tu pourrais entendre un léger gazouillis, un souffle de Tom Pouce,
dont le petit corps portait un esprit assez vaste pour défier le monde.